Pamiarsa, akéh pamargin sané sida kalaksanayang olih petani anggur asal Kecamatan Banjar Buleleng antuk nincapang hasil perekonomiannyané. Silih tunggilnyané antuk makarya produk wine kadar 0% alkohol. Panglimbakang miwah telitik indik makarya wine puniki kangeniang langsung olih dosén Undiksha miwah petani ring Désa Banjar Buleleng. Indik pangarga anggur rauh mangkin, sané dahat mudah ngawinang para petani patut nabdabin panincap perekonomianipun. Malarapan metode fermentasi, para petani sané kawantu olih dosén ring sela galah pengabdian masyarakat kajantenang sida ngasilang wine sané kapertama wénten ring wewidangan punika. Silih tunggil petani anggur I Made Budiasa maosang, risampun kalap pangarga anggur majanten nedunang mawinan pawasana sasih sané kaon. Sangkaning inovasi saking petani, sida ngwantu para petani sané tiosan ring wewidangan inucap ritatkala ngarepin pangarga anggur nedunang. Buah anggur itu sangat berlimpah, harganya anjlok, sehingga pada saat itu satu proses, apa namanya, pengabdian Undiksha terhadap masyarakat, terutama di kelompok kami di Amerta Nadi ini, bisa kita sedikit mengurangi beban daripada para petani, karena pada saat itu harga murah kita akan bisa olah. Manutin ritatkala ngeniang inovasi saking dosén pangajaripun, Wakil Rektor 1 Undiksha nyanggra becik ring hasil produk wine punika. Dané ngwewehin telitik puniki nénten wantah kabaos teori, nanging sida mabuat saha kalaksanayang majeng krama. Banyak sekali produk-produk hasil penelitian dari peneliti kita yang, atau prototipe-prototipe yang sebenarnya sudah bisa kita tingkatkan levelnya ke CPPBT dan PPBT. Dan sekali lagi saya tekankan pada pertemuan tadi bahwa ini skema-skema penelitian perusahaan pemula berbasis teknologi atau calon perusahaan pemula berbasis teknologi ini tidak hanya untuk teman-teman di sains dan teknologi. Jadi semua bidang ilmu pun bisa memanfaatkan kesempatan ini. Kantos mangkin inovasi wine non alkohol pamekas ring produk asli Buleleng sampun ngawit kawéntenannyané ring pasar lokal wiadin nasional saha nautin manah wisatawan. Komang Yuda, Bali TV.